Angalanissanut piareersaatit ilaat. Greenland Express aasaq manna angallassinissartik tamaasa unitsippaat. Taamaasilluni ilaasussat tamarmik allagarsitinneqarput aningaasat akiliutigisimasartik tigoqqissagaat. Ilaqutariit Hansenikkut arfiniliullutik Greenland Expressimut 18.010 koruuninik akiliuteqarput. Imatullu allagarsitinneqarput. Asasara Greenland Expressimi angalasoq. Aningaasat billetsinut akiliutigisimasasi sukkanerpaamik utertinneqassapput. Akiliinermi atorneqarsimasoq aningaasanik ikisiffigineqassaaq. Aningaasat ullut pingasut arfinillillu akornanni sivissutigisumik ikiniassapput. Ilaqutariit Hansenikkut juulip ulluisa 13-ianni allagarsitinneqarput ullut pingasut arfinillillu ingerlaneranni aningaasat tigussagaat. Taamaammat juulip ulluisa 21-ani aningaasat tigoreersimasussaagaluarpaat. Ullumikkulli koruuninnguamik suli takusaqanngillat. Aningaasat taakku amerlagamik imaaliallaannarlutik uterteqqissinnaanagit paaseriataarlutik suliaq sakkortulaarpoq. Sakkortunaalaarpoq arfiniliullutik angalasissagaluarlutik imminut akiliisugut taamatut asuli pineqartutut misigisimavugut. Uiloq Nielsen 8.988 koruunissani aamma suli tigunngilai. Pakatsineq taanna, ila neriorsuipput aningaasat tigussagipput. Okay, tigussavarput. Så er jeg tilfreds. Kisianni aningaasat tigunagu suli. Kamanna neriorsuinerluinnaavissoq suliffeqarfik taanna. Qanoq misigisimanarpa aningaasat taakku tigunagit? Ajorpoq. Nammineq ilaannikkagilertarpunga taakku pillugit soorlu soqutigineqanngitsutut. Ilaqutariit Hansenikkut Greenland Express oqarasuaatikkut mailikkullu minnerpaamik quleriarlutik attaveqarfigisimagaluarpaat. Tassannga allaffigisaraluarluni qankulerlu allaffigiseqattaalerparput tassa kisianni qisuariartoqarniarpoq. Ilanngutassiortungaana uku angalanikut aningaasassaminnik suli pineqanngitsut? Sulianeqarpoq. E-mailikkut suliorusukkussi apersuissuarsiga. Oqaaseqarsinnaanngilanga aatsaat 9-ni kingorna. 9-ta kingorna, sooq aatsaat 9-ta kingorna? Tassa investori. Kisianni e-mailersinnaavusi. Taava ukununnga aningaasanik utaqqisunut oqaaseqarsinnaanngilatit? Ja, oqaaseqarsinnaanngilanga uanga. Taava tassa aatsaat 9-ta kingorna paasisaqaqqissapput? Nej, sulianeqarpoq massakkut. Tassa ilaatigut qaammatit marluk tikillugu utaqqisimapput. Uu, akissat siunikuunngilarput taava. Kisianni e-mailikkut imaattorniarsinga. Telefonikkut apersorneqarusunngilatit? Nej, e-mail. Jeg må ikke udtale mig på investorernes side. Okay. Ajunngilaq, qujanaq. Ja, bye. Gert Brask oqaaseqartinniaraluaratsigu taamak akivoq. Apeqqutaaginnalerporlu billetsinik pisisimasut akiliutigisimasartik qaqugu tigoqqissaneraat. Gert Brask nammineq oqarneratut tassa massakkunngooq suliarineqarput.